karsada kang Barangay Kawayanan nakonkreta nga si Mayor Richard Garin ang congressman. Indi lang karsada ang ginbulig na dya para sa simbahan ta, kag 40 ka bag nga semento ti gin-implementar ta. Ti amo dya naamat-amatan man. Bintaha sa taga-Kawayanan, sa taga-Miag-ao, bintaha nga ang congressman rapit ang relasyon sa mayor. Ginpakita natun ang progreso, ginpakita natun ang mga mehora sa kabarangayan, sa bilog nga banwa. Sa sulod lang gid gani kang 2 ka tuig kag tunga sa pagserbisyo ta bilang mayor ka banwa. May dyan pa kita nga tarapuson kag durugangan. Kay kon buylogan nyo lang, 3 years after, by 2028, makahambal gid ikaw nga may pinakanami gid nga banwa sa bilog nga probinsya kang Iloilo, and that is the town of Miag-ao.